Цаген молхаш. Цкъа дӀавеннача цаген етта кирпишкаш аьтта-аьтта, царех дом баьккхаб. Цул тӀехьагӀа из тӀорми чу а белла, кхычарта вахав из. «Ва нах, даьхки доадо молхаш эцара вола!» — яхаш, ше дӀа ма кхаьччинге цӀогӀа а детташ, нах тӀахьийхаб цаген. Нах хьатӀаухаш, даьхки доадо молхаш дӀаеш, тӀорми боасталуш моттиг эттай. Юххера а ши сесаг енай молхаш эца. Галеча юххе мел йиса молхаш дӀаийцачул тӀехьагӀа царех цхьанне хаьттад цагенага: «Мишта доаду акхар даьхки?» «Даьхка хьа а лаьца, цун баге хьа а йилла, Ӏа из молха цун къамарге кхоачийте, каста садакъа лергба хьона из», — аьннад цагена. «Я», — иккхад сесагага, — «тӀаккха-м лаьттах Ӏо а теха, бе мара мича беза из?» «Из геттара дика да, — яхад цагена. — Даьхка бу Ӏа, хьай молхаш хьайна а юс хьона».